Gasa, itibiyag. Mano da ito'y inyawat mo a kwarta? Buwas wildok day ta bakit? 1, 2, 10,000? Jak kinis sayang, tadyak kayat nga gungat ka. Anya nga'y ti magatang na da ito'y. Nagado ti babayadan dito'y balay. Yan anay mo na bakit? Adda pa'y bayadak nga alahas ko. Adda pa'y bayadak nga alahas ko. Kanjay kurtina dito'y balay. Masapul nga i-fully paid ko itan. Saan ka pa'y kumamangal ala ka dagita, ta saan mo't nga importante, abanag. Saan nga importante? Anya laangan ti maibaga dagiti gagayim ko. Akas laak la pimpiman nga awan man laang ti alahas ko. Unahan tayo pa lang ang gastusan, dagiti makan tayo ka dagiti ubing. Nayunam da ito'y kwarta nga intad mo. Pangalaki ti inayon kung bakit? Ay katagdiskitar ka ah. Makaamu ka. Awanan ti kwartak tatang, naibusan. Anya, kaswiswildom laeng ah. Awan to pa'y paggasolinak iti motor ko. Jak makastrag iti opisina. Ay, unay mo't laki din narigat mo anak ka. Inted ko amin kani bakit ko ti sweldo. Agungot ngamin no jak ited amin. Ay, di na kansamot amo akasyan na itang asawam. Tatang, pabuludan dak iti paggasolinak. Maladaw ako. Mala, mabit lang. Nadan sapay sa nga gasot na nabatay dito'y pitaka. Agyaman ak Marvin ha. Tanaanos ka nga umay agsingir dito'y balay. Uray no adayo kami ijay sentro. Trabaho tay ta. Kas ahente iti life insurance, ma'am. Iso nga rod amaragsakan ak. Tasikat hinagbalin nga ahente mi. Naganos ka? Kasta talaga. Ma'am. Dandani kamin sa ama kabayadan. Wan, ma'am. Dandani atalagan. Mangala kayong tupay ka din o makabayad kayo? Wan mangalaak. Iti para kada kami ginilakay ko. Oo na, ma'am. Tapara ka ni daddy o da ito'y bayadan nyo ita. Ala ano sam iti agsubli-subli nga agsingir dito'y balay, wan. Wan, ma'am. Adupay ka diti mapan mo singiran? Ado kayo pa sisingirat. Isa o mapana ko, ma'am. Nasken ang makasingirak itang aldaw. O sige, aganad ka, Marvin. Bakit? Bigat nga adda ka dito yung agpulpulot iti buhok mo. Adda pa pa na. Nagluto ka kumapa iti pamigat. Sikamat ka na. Siyakmat na aminan. Kurang betul dati na singer ko iti kalman. Kisayak lang basita ni. Kurang jay kwarta kat agbayadak iti kuryente. Sana mabalin na kisayan ata na singer ko. Bayad da ito dagiti customer ko. Para iti insurance da. Kat kurang nga rod ti ititid mo. Kasanungay nga rod. Awan pagsupusop ko. Makaamu ka. Si kakit dimat. Sang kaibagam ngawan. Diskartyam meten ah. Agawis-awis ka. Apay, ada kwarta? Saan ka nga awisan amangan ijeruar no awan kwarta, babe? Tay, takit ti kayat ko ken ka. Kinisayak jay kwarta nila kay ko. Anya? Kasanumat namin nagimot. Dinakpay kayat nga ikan. Umanay la pagbayad ko iti kuryente itid na. Kasano? Awanan gasolina na dito kotse. Magpagasolina ta. Tapno makadanon ta ije paparanta. Katuan ah. Umayak man agsinger, ma'am. Ay katun agbayad ak iti pang 5 a bulan. Uwan, ma'am. Tapno saan kayo ang maurnungan iti babayadan? Jak ka ba ulan ti maurnungan? Isu nga agbayad ak itan. Impaglakid din tanalaka kayo ang masingsinger. Ay na, no ada kwartak, awan problema. Agbayad ak adagos. Ala, mabit lang taalak ti resibo. Jakpay kaya't niya agawin. Dito ka palayan ko Apay nga nga apura ka nga gawin. Kasanumang amin. Kanayon nga umawag ni Marvin. Di mo nga min sungsung batan Ay,
Idapag nga ro din dahi ti cellphone ko. Wen, mauman tumod lang umawawag kang ka. Di maamlatan. Apay nga itakalaan, katrabi. Kadwak dagiti gagayim ko. Ket adda na panan ni. Saan kan ngagdamag pay? Siyak ti asawam, kat adakar ba nga ngagdamag. Makauma ka. Apay, no dumawat kay ti kwarta kanyak, saan ka maumuma? Taisidir mo itan dagiti itad mo a kwarta. Ket manulaang man. Saan matakas ta? Adda asawam anas kan nga awidam. Nagboring nga ro dito'y balay. Awan ka mat, tamapan ka ag trabaho. Anya kumati kayat mo nga ramida. Agtungangak ditoy. Apay nga adi mo pagtrabaho ni bakit mau? Tamno saan lang nga si kati makamoy ti amin na babayadan niyaw. Idi pa'y nga ibagbagak dita kan ko na. Gamdi na kaya ti agtrabaho. Sa pa'y naghilig nga sumurot ka nagiti gagayem na. No sa dino langan ti papapananda ah. Kastanan, idi balasang pa'y. Kumplito iti alalahas. Agasam day tagay. Kasla balasang latta. Bayan yung tatang. No iso ti kayat na. Angam si kamat nga ron ita ti kaasi anak ko. Kurangan na pa iti swildom. Pangalaam nga iti itid mo kan kwa na anawad-wad a kwarta. Dinak mapaglaba. Uray agan ano ka. Jak kayat. Ano sampay lang ita, tayo nungak ti gumatang iti washing machine. Kanon to pay? Idi pay lang nga ibagbagam dayta. Aging ga ita. Awan pay nagatang mo a washing machine. Agan anos ka kadi. Ay nasa anak ama kaanos Marvin. Sakbay anagasawa ta. Inkarim kanyak idi nga agbalin ananam ay tibiyag ko. Ano man niya nga ita? Agren-ren tatapay laang dito'y apartment. Bakit? Jak makaanos iti kastoy abiyag. Itid kumot amin na kayat mo, uray marigrigata na. Anya? Amin? Ha? Di ka la nagbain anang ibaga iti dayta. Jak tupay magatang amin akayat ko. Tasi ka, kuripot ka nga asawa. Naimot ka. Hoy, agbababawi ak anak i asawa kan ka. Nagawid gaya man di asawa, ma'am. Wan, nagforgudan. Iso nga yalaan mo tin iti insurance na. Iso nga rod nga inururay ka nga umay agsingir dito'y balay. Tayala ak kumamot iti insurance nila kay ko. Mayata, ma'am. Amin kayo ton dito'y balayo. Ada insurance yun. Ipakita man kanyak jay kang ginaan nga insurance. Kaya't nga minilakay ko, ama sigurado natalgad kami nga agasawa no dumtang ti panawan. Yes, ma'am. Ipalawag ko kun ka. Bakit? Madamata mang mangan. Gamday ta cellphone ti araramidam. Ne, pati daytoy pa nag-cellphone ko, dilawang pay. Anya kalakit di mo't nun. Siyempre, adamot dagiti gagayem ko akatetext ko. Nga uray matmaturog ka kat ada ka text mo. Hay, riri ka la ariri. No adda ka text mo. Apay, laplapdan kaya. Saan kumat abibyangan, uray agmalmalem ka amakitetext. Sige, nangabakan. Aywan gayam, kasapulak ti kwarta. Manan, Adda bayada. saan kami pa nagsweldo? Di nasingiramon Diyak mabalin nga itid dayjay. Takwarta ti tattao. Awan bibiyang ko. Basta kasapulak ti kwarta. Di nakpagurayan. No di mo kayat amakaungetakan ka. Kat panawan ka. Di mo ko mamat aramidan dayta. Aramidak, no di mo kabailan nga itad ti kayat ko. Medyo nakapsutan ni tatang. Lakay mat nga minan. Iso nga rod nga inlipas ko abinayadan di insurance na. Tapno into no agsakit, saan tayo amarigatan iti gastos? Nangala ka kumamatan iti insurance ta. Ay nawan, saan ka amatanagan? Nabayada kun adwa. Kasta ti kahit ko, misis. Nalibtak. Uray may sa ti misis ko no kasta. Si kakit di mat, bulaan nakmanan.
kasano? No dumteng to ti panawen. Apagpilyan ka. No asino ka na kami ti sumurutam. Siya, wano di asawa. Adi mo mat ay ayaten. Di na kon pagpilyan. Sika talaga ti pilyan. Kat ape nga rod adi mo pala sinaan. Duwatan ang agdin na. Kasano nga rod, kat awan pa'y matmasnop at trabaho. Siyak pa'y laang matimanggas gastos kan ka. Pag tinulungan tanto dayta, nalakalaan. Uray kasano, adda trabaho ni Marvin. Kano ibagak akasapulak ti kwarta. Idiskitaran na. Di nak ikumparakin kwa na. Uray no kas na, si kalata tilap ko. Saan kang isukat kan kwa na? Uray anya ti mapasama. Plano ka mga patakter iti bukod ta balay. Tapno saan tanton nga agababang. Puro ka mat plano. Agurno nga, tapno matungpal na kita plano ta. Anya nga iti maurnong mo, kat nagbasit mat ti sweldom. Isang orog may pakpakasik pa lang kan ka. Akasayan pa lang ti aggastos ka dagiti awan ka as ka na abanhan. Ibagam lang, no naumakan kanya. Sana kasta. Iti uri ka anuman. Sana ka maumakan ka bakit? Kat sapay la ko ma. Tag na nayon ka na pudno kanya. Naming ano at tinawagak ni number di ahente. Ang jakmot makontak. Apay ngay? Ay, mapanak man, di opisina da. Maditi agparparik na kanya. Kunak nagayim mo pa yan dahi nga ahente. Katwan mat. Maawagak pa iti cellphone na idi. Kan makas kasaritak. Ang mga nagsakit. Madanagan naklakay. Apay mat. Kwarta ti pagsasaritaan iti daytoy lakay. Saan la basta kwarta? Dakkel ti naibayad kun. Apay ngay tamla na panunod dahi ta. Gaputa saanan nga agpakpakita kanyak ni Marvin. Kanjakon maawagan. Barbay, saan ka sumrek ita? Saan tatang? Manon nga aldaw saan ka simrek iti trabaho. Anya ti mapaspasamak kaya? Awan tatang. Ni bakit mo ngay? Rimwar. Diyak amo no sa dino ti papanan na. Anya ti mapaspasamak king ka? Awan ka day ti madmadlaw mo kundi bakit mo? Ha? Ay, di mo mat ipalubos alukon na kasi mumulagat Di mo kunay na di mo amaw ti araramidin na. Taamin na tattao dito ka aruba. Amuda nga dalalaki na. Oo niya. Dapat ka lang yung opisina ni Marvin. Wan lakay. Bet? Nabayag ka no gaya man nga imikat ije kumpanya ni Marvin. Anya? Kat apay nga rin na nagsingsingir. Ado ka no tinabiktima na. Ado tinadispal ko a kwarta. No kasta, nabiktimatan. Apay aramid na dayjay. Nagsingpat man iti panagkunak. Nagrigat at talaga ti agtaltalak ita panawan. Ay, idarom tayo. Tapos ang batan na tinarabid na kada tayo. O, sikat ti simuruta. Pamanaknaklaang asikat ti ay ayata. Saan aday jay a Marvin? Mamati ako ni Tiday nga ibagbagang. Pinanawa ko ni Marvin. Makaamumatan iti biyag na. Sana bali, tadakkel ti kwartaan na alam. Makadayutan. Saan natan ang mabirukan? Pumanaw tan dito yung lugar. Umadayutan. Itamot lang. Awan ti sayangin ta ka nito. Sigurado nga birok na dyan. Apa na ramid mo ti kasjay, anak ko. Tatang. Hindi pa binalagan ka. Tapulo sa jak nga agtalag di nga asawam. Lino ko nakalangaruday. Ado pa iti kwarta nga intaray na. Naimbag ko man kwartak dagi jay. Ay, Koleksyon ko dagi jay kwarta. kasado pa itan ti piyagbaw. Adan kasaw asang wag.
iti ag-drive. Di na pagdanagan. Marignak lang yan inong kungarak eh. Ay na highway dito ayanta. Nagpartak dagiti lugan. Makadanon tamatlat ta iti papanantakan. Narigatan mo makita ka ni Marvin. Inayadam lang ti ag-drive ko na. At na sumungat atrak. Ay. Madungpartan. Matungpartan! Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyag. Insurat para iti script ni John F. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay. Iti biyag. Pare Benjo, agring kan. Pare, malaman. Anya tong rasan? Pasado alas 5 na. Panag-aawi din pare. Kasaya. Di magas ni Sir Itay. Nakita na ka nakadumog. Nakita na pa'y dagiti buti ti arak. Anyat ko na. Nagungot ka di. Anya pa yan ngay. Kasarita na kanto ka no inton Lunes pare. Mapan ka, di upis na. Agawid ka din. Uwan pare, agawid akon. Makamaniho ka kadi pare. Kabalag tag motor. Di ka madanagan. No saan mo akabalan, aglugan ka na di motor ko. Itulod ka na di balayo. Narigat ti madisgrasya. Nagpapartak na gitilugan di ta highway. No kastoy apa nag-aawit. Aping ngayon tulod na ka di katrabahuam dito balay. Ayan di motor mo. Imbate ka di pagturturugan mi. Agat narak ka? Ha? Imbag no makatrabaho ka no kastaan na ginom ka manan ijay trabahom. Agluto kan. Sumanaw ka. Mano nga aldaw anaglangan ka iti trabahom. Gapo iti panagin inom mo. Ita, nabartak ka manan. Poston, dagulit ka. Awanan ti bagas. Ulay ka matin. Puro problema ti magbagam. Ibagbagakan ka tapno amom. Aping ngamin adi mo itad kanyak ti kwarta paggatang ko. Tagumatang ako ma. Ha? Ay, gumatangak to. Makaumate kastoy. Nanang, anda bagas yaw? Taapay manan aya. Ay, ikampay man lang ni Maris ti Uray 5 kilo. So katak into nagsweldo ak. Anya pa'y laita. Kasusweldo manak ko. Awanan kwartam nga igatang yo iti kanin nyo. Ado ti binayadak. Ununa ti kanin ti pamilyam. Mangtad kayo no saan? Kaya't yung kading agbisin da kiti apu ko yaw. Kung sinsayo da itan, numatay da iti bisin. Ay nananang mababain akon kada kayo. Da kayo manan tinagbuludan ni Benjo iti bagas. Awan ka no ti maisa ang yo anak ko. Ay, awanan nanang. Di nakmat ngamin ikan ni Benjo iti kwarta. Nay, apay ngay akasta. Sa nga gasot lang itid na nga allowance mi iti maisang aldaw. Ha, apay umanay ay adayta. Kat agis eskwela iti elementarya dagiti dua nga apu ko. Saan ananang? Numangibaga akmat, bugkawan na. Anya aya, di ibagbaga na abay bayadan na. Anya ngay ko ma. Di laang mat paggasolina na nga inaldaw tigas gastusan na. Apay nga road nga awan mabatbati a kwarta na. Di bisyo na ati paggasgastusan na nanang. Di arak. Inaldaw nga agin inom. Uray aday di trabaho na. Agin inom latta. Agtugaw ka, Benjo. Good morning, sir. Napanak nagpasyar ay pagturturugan niyo. Nakita dagiti bote ti arak at nakadumog ka. Namin ano na nadanunan ka.
Ken adun tinakadanon kanya ka report, akanayon ka na bartek no sumrek ka iti trabaho. Pasensya kayo, sir. Regular ka iti trabaho. Di mo sayangan da ito, yakan ito. Sika, ti mapilpili mi amay promote. Agam ka sa do, mapasamak da ita. No inom ka nga inom. Sana na maulit, sir. Karik, agbalbali wakon. Unay kamatan, Benjo. Agin inom ka manan. Imbaon mo pa'y di anak mo agumatang iti arak nga inumam. Maudin da relax ka di. Saan ka manan asumrek iti trabaho? Sumre ka kintunal daw. Manumanan day tabutilya ti arak ana urnong di taigid. Last day ito yun. Kaya't mo ka di ngagshot, ha? Ay talaga ama akon kan ka, Benjo. No kasta ka kanayon. Nasa isaya at laangan nga agawid kami nga agiina. Hello, Maris. Hello, Nanang. Apay, kumusta kayon kadagiti apok? Nanang, Oh, apay agsangit kamutan. agawid kami sandita. Nagapa kayo kadimanan kini Benjo. Saan nga agsardang agin inom, Nanang? Saan na kami pa'y nga ikaniti kwartami? Ay, kaasi kayo madno kasta. Masapol agumatang iti sapatos dagiti anak ko. Kasta mo't ti uniform da. Ngamawan matigatang ko. Tasaan mo't amang tad ni Benjo. Awagak ni manang mo di Singapore. Tapawitan na ka. Mano ay hati ka sa pulan niyo. Nagswerte ka pare. Ta nagbit ka na regular iti trabaho tayo. Siyak, manon atawin ko akayat ko ama regular. Urayan ti pan naka-regular mo, ah. Iso asaan ka kung mga inom pare. Awan ti arak iti langit. Dito'y laang dagat na. Ragsakan ti bagbagay. Si kaki di mo. An nadamki di ti biyag mo pare. Pare, umay ka di pare, taginom ta. Ay, sana nga gininom pare. Imbag ta na ragsak ka nga, bibiyag no kasta. Amon pare, saan lang nga arak ti mang paragsak kada tayo. Asawak, kindag iti anak ko, tiragsak ko. Saan abisyo, pare? Pares, agree ka. Apay. Marigat na lang nga umangas. Itaray na ka di ospital. Day tanto lang amin agin inom tar aramidang. Agsip nga ti palagkita. Matayaksan. Sapay tanga tirabi. Wala, mabit lang. Tainak mga yab iti tricycle apangiluganak kan ka. Imbes ko maamapanak makimiting ija iskwelaan ni Jenny. Saanan? Tasi ka ti bambantayak dito ospital. Masakit ak lang ano din. Kung tanak pa eh. Saan ka masakit? Nagkuna masakit ka. Nasobra amlaang tinaginom iti arak. Dandani sa anda kang awatin dito ospital. Gaputa na bartek ka. Nakipakpak ka asi aklaang. Di ako naginom. Namin anon nga imbagam date na. Ngam di mo matungtong panan. Isardan ko nagitibisyo. Rumbang laang asumardang kan nga aginom. Maospital ka pa yan. Gapo iti kaiinom mo. Saan ako nga ginom na lang? Nasaya at lukas ta anak ka. Ija ko ti arak. Tamok a virgin na tibiyag ko. Ay na, maragsa ka nakamangag iti da ita, Benjaw. Mababayin akon ka ni Maris. Ay, agyaman na. Dinangag matlaangan ti Diyos ti karkararag ko, nga agbalbaliw kan anak ko. Mailiw ka nun ni nanang kadagiti apo ko na. Iso nga agbakasyon tayo ko ma. Ang damot trabaho ko bakit? Diyak makaumay. Da kailangan. O di ka na kami nga rod iti pagplete minukas na. Wen. Itugot mo amin dagiti anak na. Ay katwan alakay. Total bakasyon da pa'y matlaang. Mabaling ka di makalawas mi ijay. Sige lang. Awan problema. Mapan kayo mo't ag-enjoy iti bakasyon ah.
Nagdadakalan dagiti apok. Balasangan dya inauna. Wala nang, nagtatayag na pa yan. Kat, apay nga awan ni Benjo. Adda trabaho na nanang. Di na mapanawan di trabaho na. Agin inumpay ka de. Insardeng nan nanang. Nagkari ka niya at talaga nga isardeng nan ti aginom iti arak. No kasta, awanan bisyo na. Awanin di na pa yan kaya ti agsigarilyo. Nasaya at no kasta. Sapay ko mga rod tatakderan nan ti Karina. Mala, mapana ko nagluto. Taumay pay ka no damanang mo dito'y balay. Tanadamag da, nagawid kayo. Reunion day to yun nanang. Apo! Nana! Apo! Nay, asino ka ba raw? Katrabaho anak ni Benjo, Nana. Napanak dita balay da. Awan mo't tao. Nagbakasyon dagiti agiina ni Benjo. Apay nga umay mo birukan dito, kat napan mo't nagtrabaho ba raw? Manon nga aldaw asaan na simrek ni Benjo, Nana. Iso nga umay ko kumaayapan, takasapulan mi ngamin. Anya, ay sus, anyan tinararamid na ta saan man ang asimrag. Mapan ko kitaan ijay balay da ba raw? Benjo, amok nga da ka dito o nagtibalayaw. Lukatam da iti daw. Benjo! Napay, Nana. Ay na anak ko, nabartek ka manaan. Nagado a botilya ti arak dagito'y naginumam. Ado aya. Anya ti mapaspasamak ayaken ka anak ko. Kunak man no nagkari ka saan kan nga aginom. Maturog ako. Saan ka manen asimrek iti trabahom? Ikatendakan ano kasta ka akan ayon. Manungal daw asa na simrek ni Benjo. Danda ni makalawasan, sir. Sayang, tinapimpinta sa gundaw ay parakan ko na. Imbaga ni Nanang na. Anabartek ka no ni Benjo. Manungal dawon ang naging inom, sir. Sapay nagagat. Uwin nga rod, sir. Nagagat. Yan talaga analay nga trabaho. Sayang, tikinalaing na. Apay ka di, sir. Anya tinapasamak. Naikan iti memo. Naminduan. Iso aladingit ang nga ibaga. Ang mamanga no ikatendaan iti trabaho na. Ay, diyak mo nanang. Diyak mat makontak ti cellphone ni Benjo. Apay ngay, anya tinapasamak kan kwa na. Manon nga aldaw ajak makontak. Dinasayaat kat agawid kayon. Ang mga no adadakas anapasamak kan kwa na. Wala nang, saan min alupasan ti makalawas a bakasyon mi? Adon tupay mati aldaw. Ulitin yun tumanin ti umay bumisita. Wala nang. Saan ka numanen ang makaanges? Kan agsip nget ti panagkita na. Iso nga intaray kon dito ospital. Kasta ka din, anang. Manumanen nga aldaw ang naging inom tinararamid na. Ay, kunakon ka. Kunak man no isardeng nanti aginom, nanang. Day tamat timpagarup ko, anak ko. Di namat gayam kabailan atakderan ti Karina. Ay, pangalaan manen ngay ti pagbayad iti ospital. Day tangarod ti parikot. Makapadismaya ti kastingar aramidan ni Benjo, nanang. Ay, naanak ko. Saan ka kumaama-umumakan kwa na? Diyak maikari, nanang. Dumakdakkel dagiti anak mi. Kasanon ti masakbayan da. No kastoy mutlatta ti amada. Sana ko nga ginom. Maudin da ito kunakmatan ka. Di na kaya dengdenggan. Namin anukan ang nagkari kada kami, Benjo. Nauma akon. Ayat kahit mo sawan. No di ka pala sumardang aginom.
Pumanaw kami nga agina. Saan yung aramidin dahi ta? Ikanak tayo mo tayo di may sagun daw ay. Ikarik, agbalbaliw akon. Kaya't kakasarita, Benjo. Uwin, sir. Iso nga, imayak. Tamo ka naskin nga agsarita ta. Lading ita nga iba ka, ngam, naikat kan iti trabaho. Anya, sana mabalin na, sir. Didak ikatan na, sir. Ta regularak maten. Binalagan ka din. Amo mamapasamak na ito, no di mo isarang tibisyom. Ngam, saan mo mat? Ngayon ibatan ti inom. Ha? Namin anon ngayon ikanda kay ti gundaway. Saan la namitlo? Iso asori. Nagpatinggan ti amin, Benjo. Kahit ko nagbartag nanang, awanan ti trabaho ka. Si kamat ngamin. Di mo sinardengan tinaginuman ako. Diyak makalong na ito napasamak. Nasakit tinaga mo. Ay kat agbiro ka iti sabali at trabaho. Aginuman langan. Kasano ang makaawid ka ijay balayo. Ano aginum ka manen. Apaan na kantumanen ti asawam. Awan bibiyang ako. Aramidak bigat ko. Di na ang biyangan. Ay na anak ko, panunutom ka di ti pamilyam. Kaya't ko biyanginom mo. Ay husto daytan. Agawid kan tanay. Dua nga aldawon asaan ka nagaw-awid. Aniya, naging inumanan ni Benjo. Wala nang. Saan manen ang nagaw-awid dito'y balay mi? Awan manen ti kwartami nga agina. Ay na, agawid kayo dito'y balay. Wala nang. Inikamutan iti ado agundaway day ta asawam nga agbalbaliw. Angam di namot inarhamid. Isuan na saysaya at langan no agawid kayo tuyan. Maris bakit? Maris! Apay nga awan dagiti aginak dito eh. Pati dagiti gamit da. Awan mo tan. Maris! Ayan nyo! Maris! Pimanaw dan samot tan. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.